A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Yie ganh se yiem longx nyei orqc. Tov Ziouv ganh ceix ninh nyei baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, liuz bun mbuo yietc zungv yiem naaiv mbienx jienv orqc, mbuo lomh nzoih zoux nziaauc doic yiem naaiv. Ziouv ganh tipv qaqv mbuo dauh dauh oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndor, gorngv taux oix henv nor mbuo zuqc goux mbuo ganh nyei hnyouv. Goux mangc jienv mbuo ganh nyei hnyouv weic bun mbuo haih maaih wangc siangx nyei hnyouv, wangc siangx nyei wuonh, wangc siangx nyei sin zaangc orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv joux, aengx gorngv joux mbuo mienh nyei waac ormv. Aengx seix cai mangc gaax orqc, nzunc naaiv. Nor gorngv maaih dauh nzie gu'jaic aqv, caaiv-laen faaux caaiv-laen njiec nyei. Ninh maaih ziangh hoc zoux gong, maaih ziangh hoc dingh, maaih ziangh hoc haaix jangx yiem biauv, nzengc-nzengc yiem biauv lorqc. Ninh zoux gong nyei ziangh hoc naaic yiem biauv. Ninh mbuo seix hnamv mangc gaax benx haaix nyungc gorngv, dauh nzie gu'jaic naaic caaiv-laen faaux caaiv-laen njiec nyei. Zoux baac gong ninh daaih blorqv ndorm mi'aqv orqc. Ih jaax fu'jueiv zungv nziex mv buatc jiex mv bei lorqc. Naaiv ninh mbuo gorngv taux ndau waac maeqc fuoqv. Maeqc fuoqv naaic zinh ndaangc mbuo oix mueiv maeqc, mbuo zuangx maeqc maaic nyei mienh naaic, maaih deix mbuo mborqv mborqv daaih liuz mueiv, maaih deix nor mbuo za'waav nongc maeqc fuoqv hnangv nor fuoqv, fuoqv liuz cuotv jauv daaih liuz mbuo daaih maanc mueiv yaac hnangv nor maeqc gauh nzueic nyungc wuov. Naaiv mbuo beiv taux fai meiv taux ndau waac maeqc fuoqv oc. Mienh muoz-doic hnangv nor nor, aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc orqc, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Cing-nzengc nyei hnamv yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Liuz mbuo cingx maaih cai doix gorx-youz cien-ceqv, weic Ziouv nyei en, liuz yietc dauh mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx mbuo goiv hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei zien hnamv. Cing-nzengc nyei hnamv maaih qaqv Mienh muoz-doic, mbuo mangc baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo oix henv, mbuo zuqc goux jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Nyungc-nyungc ga'naaiv naaic ninh maaih gorn-baengx, maaih ninh nyei dorngx yiem gorn, jiez gorn hnangv haaix nor jiex. Hnangv jangx wuom nzengc fai maiv nzengc naaic yiem ninh nyei wuom-nyuonh, yiem ninh wuom-gorn. Biouv naaic ninh haih ziangh fai maiv haih ziangh yaac yiem ninh nyei ndiangx, yiem ninh nyei gorn. Ndiangx haih ziangh biouv, mbuo zuqc mangc ninh nyei nzungh, mangc gaax ninh nyei gorn za'gengh cuotv nyei fai. Se gorngv ndiangx mv maaih nzungh, ndiangx daic mingh nor ninh mv haih cuotv biouv. Nyungc-nyungc zungv oix maaih ninh nyei gorn oc. Liuz mbuo mienh ni, mbuo nyei gorn se yiem haaix? Dangh mbuo maanc gorngv oc. Gorngv jienv mingh, maanc-maanc muangx jienv mingh mangc gaax. Nor gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic yiem hnyouv hnamv. Da'faanh mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc, mbuo ziouc haaix jangx ziangh dauh mienh yiem jienv wuov nyungc sic aqv. Se gorngv nyei hnyouv eix, nyei hnyouv oix nor, yie ziouc mingh duqv taux, yie ziouc oix mingh. Beiv hnangv ninh mbuo gorngv koi wuic yiem haaix yiem haaix, ndongc haaix go yaac baac, da'faanh nyei hnyouv haiz oix nyei, yie oix mingh nor, nyei hnyouv mingh yiem naaic. Liuz nor yie mv mangc gorngv jauv zaangc ndongc haaix go, qiemx zinh nyaanh ndongc haaix camv, nyei gong ndongc haaix beqv, nyei hmuangv doic a'hneiv bun yie mingh nyei fai mv a'hneiv, nqoi hnyouv nyei fai mv nqoi, yie mv jangx taux norm dorngx. Yie kungx jangx zuqc gorngv taux ziangh hoc yie ziouc mingh aqv. Naaiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Da'faanh hnyouv taux nor, jauv ndongc haaix go mbuo yaac mingh duqv taux. Da'faanh hnyouv maiv oix nor, yiem jienv ndau gaengh ndaangc, mv baac yie mv mingh, yie daaih mv taux aqv. Naaiv se yiem mbuo nyei hnyouv zeiz nyei fai? Haaix nyungc yaac da'faanh yie oix nyanc, yie hnamv taux gorngv yie oix nyanc nyungc ga'naaiv, yie ziouc lorz aqv. Hnangv haaix nor haih zoux duqv daaih nyanc, hnangv haaix nor noic duqv daaih. Hitv deix deix ga'naaiv ziouc daaih taux daaih, weic zuqc mbuo nyei hnyouv yiem wuov mi'aqv. Mv baac se gorngv hnyouv mv yiem nor, ndortv caeng wuonh buangv nzengc kuv lai, mv baac mbuo mv oix nyanc, mbuo daaih mv haih zorqv daaih nyanc. Naaiv se yiem mbuo nyei hnyouv, hnyouv jiez gorn. Mbuo oix fai mbuo mv oix naaic, mbuo maaih qaqv fai mbuo maaih hnyouv se oix zoux. Se gorngv mv maaih hnyouv nor, mbuo ziouc haiz mv maaih ziangh hoc, mv maaih zinh nyaanh, mv maaih cie zinh, mv maaih qangx. Maaih hnyouv nor, nyungc-nyungc maaih nzoih aqv. Mv maaih hnyouv nor, haaix nyungc yaac mv maaih. Da'faanh mienh gorngv mingh haaix ndau haaix ndau nziaauc, oix mingh nor, mv maaih haaix nyungc dangv fai mv maaih haaix nyungc laanh duqv zuqc meih. Mv baac da'faanh mv oix mingh nor, mv gunv mienh gorngv daaih ndongc haaix nyei jorm, ndongc haaix nyei fatv, yie daaih mv maaih yietc nyungc. Ov, yie mv kungx mingh aqv. Ov, yie zuqc mangc guaax fun, yie zuqc dorh gu'nguaaz. Yie oix zuqc yiem biauv mangc dungz, dungz oix njiec dorn. Yie zuqc yiem biauv wuonx jai. Ov, yie mv deix hnoi wuov, dengh dengh beqv aeqv, nyei gong haih guangc mv duqv, bungx mv duqv buoz-zaux. Bungx buoz mv duqv, yie huaang haic, beqv haic. Naaiv se mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv mv yiem, mv mingh, mv oix nor ninh ziouc mv maaih. Maaih hnyouv nor nyungc-nyungc maaih nzoih. Mv maaih hnyouv nor ziouc mv maaih yietc nyungc aqv. Mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei buoz, mbuo ziouc haih zorqv, haih juangc gong zoux duqv, weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv fai gunv duqv mbuo ganh nyei sin zoux nyei nyungc-nyungc. Da'faanh mbuo nyei hnyouv yietv hnamv taux oix zoux haaix nyungc, mbuo nyei zaux ziouc mingh, mbuo nyei buoz ziouc dongz. Mbuo nyei nyungc-nyungc zuqc tengx jienv mbuo dongh diuc hnyouv nyei zoux wuov nyungc aqv. Weic zuqc naaic mbuo nyei hnyouv oix ni, hnyouv yietv oix daaih ninh ziouc heuc mbuo buoz-zaux zoux, buoz-zaux ziouc zoux. Da'faanh yie yietv jangx taux haaix nyungc gong liemh zeih huaang yie oix mingh zoux, naaiv nyei hnyouv yietv oix zoux liuz nor yie gengh dongz sin daaih mingh aqv. Za'gengh taux dorngx mingh yie yaac haih zoux duqv aqv. Fai kungx hnamv taux longx hnangv, nzunc baav se jangx mbuo mv maaih qaqv zoux. Mbuo hnamv nyei, mv baac se gorngv mbuo zoux mv taux naaic se zoqc nyei naaic benx nzunc baav hnangv. Nzengc-nzengc camv da'faanh hnyouv oix nor, yietc nyungc mv taux daaih yietc nyungc taux aqv. Tengx duqv yietc nyungc mbuo daaih oix zuqc tengx yietc nyungc aqv. Naaiv se mbuo maaih hnyouv nyei mienh. Mbuo haih hnamv cuotv fai haih hnamv duqv cuotv longx nyei nzunc baav, mbuo ziouc cuotv banh zeic, fai mv cuotv mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo haih hnamv duqv taux bung ndau oc. Mbuo yaac mv guangc ziangh hoc mingh hnamv taux maiv lamh longc nyei ga'naaiv fai maiv lamh longc nyei sic. Maiv horpc zuqc hnamv nyei jauv, mbuo yaac mv hnamv aqv, weic zuqc mbuo oix zuqc lorz mbuo nyei ziangh hoc fai zorqv mbuo nyei ziangh hoc daaih hnamv taux kuh hnamv nyei jauv, longx nyei jauv, tengx duqv zuqc mienh nyei jauv. Mbuo mv guangc ziangh hoc mingh zoux henh mbienc oc, weic zuqc ziangh hoc se jaaix. Liuz mbuo yietv zoux jiex mingh liuz, m'deix ziangh hoc naaic mingh mi'aqv, mbuo zorqv mv nzuonx daaih aqv. Nyungc-nyungc se yiem mbuo nyei hnyouv oix. Se gorngv mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, mbuo haiz mienh gorngv mingh zoux gong, mingh bietv nyaanh, hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux longx haic. Mbuo hnamv lauh deix, mbuo hnamv camv deix nor, mbuo ziouc za'gengh oix mingh zoux aqv. Nzunc baav naaic mbuo ganh hnamv zungv hnamv mv cuotv, mv baac da'faanh mbuo yietv muangx mienh gorngv, gorngv liuz mbuo ziouc hnamv aqv. Hnamv taux dongh mienh gorngv nyei sic, gunv hnamv gunv oix, gunv hnamv gunv oix nor, aav dangh meih yiem mv jienv aqv, meih ziouc mingh aqv. Naaiv se mbuo nyei hnyouv dorh mbuo mingh oc. Hnangv naaic mbuo mienh se, mbuo mienh nyei naaiv joux waac se longx yaac gorngv taux mbuo maaih hnyouv. Ziex dorn houc saeng se gorngv mbuo mv maaih hnyouv nor, mv gunv ziangh daaih ndongc haaix nzueic, ndongc haaix longx, ndongc haaix jienh, mienh gorngv naaic maiv dorngx nqemh aqv, mv baac mbuo daaih maiv oix, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv eix. Se gorngv mbuo hnyouv eix nor, mienh gorngv dauh naaic mv benx, meih daaih eix nyei, weic zuqc naaic meih nyei hnyouv oix mi'aqv. Nyungc-nyungc se yiem mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv oc. Nzunc baav mbuo mangc mienh nyanc ga'naaiv, nyanc lai-hnaangx kuv nyei, zoux bun mbuo yaac oix gan jienv nyanc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnamv daaih kuv nyei. Mbuo hnamv haaix nyungc benx longx nyei, fai ndau wuov kuv sic kuv fienx, benx cing-nzengc nyei jauv, liuz nor mbuo yaac mv haih mangc doqc mienh. Mbuo hnamv nyei jauv se gorngv mbuo hnamv longx nor, mbuo gorngv nyei waac yaac za'gengh naaic longx mi'aqv. Mbuo hnamv taux ciouv, ninh ziouc gorngv waac ciouv. Hnangv naaiv gorngv maaih deix mienh aah, gorngv guenx waac-cou, yietv morngx nzuih dauh waac-cou daaih buatc ziangh ndui nyei cuotv daaih. Mbuo mienh hnamv nyei jauv se yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo yaac mv dungx la'guaih siou la'fapv fai ga'naaiv-huv zoux bun mbuo nyei maengc zueiz, zoux bun mbuo nyei maengc waaic fai hei. Hei jienv njiec, hei jienv njiec nor, mbuo a'duqv mv haih zorc mv longx, a'duqv zorqv mv nzuonx aqv. Nzunc baav mbuo ganh mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh zoux doqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh hnamv mingh waaic wuov bung yaac duqv, hnamv mingh longx wuov bung yaac duqv, hnamv daaih hec nyei yaac duqv, hnamv daaih la'nyauv nyei aqc nyei yaac duqv. Naaiv se yiem meih. Liuz Ging-Sou hnangv daaih nor mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Mbuo mienh nyei maengc naaic, ninh hungx jienv wuov ndaangc mingh. Ziangh hoc naaic ninh jiex jienv mingh, jiex jienv mingh. Ziangh hoc mv zuov mbuo, liuz mbuo hnamv nyei jauv yaac mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Mbuo nzengc-nzengc dorh mbuo nyei qaqv, zorqv mbuo nyei banh zeic mingh hnamv taux bung ndau gauh camv. Mbuo hnamv taux haaix nyungc yaac baac, mbuo feix qaqv nyei yaac feix ziangh hoc nyei. Yie mv hiuv gorngv loz-hnoi meih yiem biauv ziangh hoc meih hnamv taux haaix nyungc jauv gauh camv. Mbuo hnamv taux mbuo wuov norm seix, hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv nyei mienh seix, hnamv taux gu'nguaaz-fun, hnamv taux mbuo maaih nyei zinh zoih, hnamv taux mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, nzauh taux dongh mv gaengh cuotv daaih nyei sic fai? Se gorngv mbuo nyei qaqv yietc zungv ndortv njiec nzengc deix jauv nor, zoux bun mbuo ih hnoi nyei maengc ziang naaic mv maaih njien-youh mi'aqv. Mbuo nyei maengc njien-youh mv njien-youh naaic yiem mbuo hnamv nyei jauv. Nzengc-nzengc camv yiem mbuo ganh hnamv. Hnangv jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mienh naaic benx yietc dauh kuv mienh, longx nyei, ndongc haaix henv, ndongc haaix nernh. Mv baac se gorngv ninh hnamv nyei jauv naaic ninh kungx dorh waac hoic ganh nyei hnyouv hnamv camv daaih, zoux bun mbuo benx yietc dauh mienh waaic mienh. Ziang naaic haaix nyungc yaac mv haih zoux. Diuc haaix lauh deix nor dongz yaac mv haih dongz. Naaiv mbuo mv haih guaix. Zeiz nyei lorqc, mbuo gox jienv mingh, baengc camv jienv mingh, camv nyungc ninh daaih mv hnangv loz nor. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc goux mbuo nyei hnyouv ni. Goux longx mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix zuqc maaih Ziouv nyei waac zoux laatc weih jienv, mv bun ninh la'guaih hnamv mv benx longc fai maiv lamh longc nyei sic. Se gorngv mbuo mv goux fai mv gunv jienv, mv zorqv Ziouv nyei waac zoux laatc daaih beu jienv mbuo ganh nyei hnyouv nor, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh za'naaic hnamv cuotv ziex nyungc sic daaih, hnamv daaih haeqv mbuo ganh, hnamv daaih korv-lienh mbuo ganh, hnamv taux ziex nyungc za'naaic haiz nzauh gau mv fiungc aqv, haiz ziangh seix naaic gengh naanh ziangh mv jiex, haiz a'duqv yietc hnoi jiex mv duqv yietc hnoi nyei. Maaih deix nzauh gau yietc hnoi haiz noic duqv yietc hnoi hmuangx, yietc muonz haiz noic duqv yietc muonz lungh njang. Lungh hnoi yaac haiz baan duqv ninh hmuangx siepv deix. Aav dangh lungh muonz zanc bueix njormh yaac haiz noic mv duqv lungh njang siepv deix. Mbuo haiz hnangv deix nor, kouv haic zeiz nyei saah? Mienh gox mienh nzengc-nzengc camv gorngv bueix mv njormh. bueix mv njormh ei mbuo mienh gox mienh nyei baengc caux bueix mv njormh weic mbuo hnamv camv naaic, mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh camv? Yie hnamv daaih mbuo hnamv camv nyei jauv. Meih hnamv camv nyei jauv naaic za'gengh haih tengx duqv nyei fai? Tengx duqv meih nyei sic gauh heng deix fai? Tengx borng duqv fu'jueiv bun ninh mbuo mv nangc kouv fai? Meih hnamv hnangv nor hnamv daaih zoux bun meih gauh wangc siangx deix fai? Se gorngv mv zeiz nor, mienh muoz-doic aac, naaiv benx yietc nyungc forng-cang, dongh Saadaan ninh oix haic. Ging-Sou gorngv, Saadaan naaic hnangv sienh nor hnoi-hnoi huing mingh huing daaih guinh lorz ndo waac, haaix dauh ninh ngaatc duqv bieqc nyei, ninh oix ngaatc wuov dauh. Hnangv naaic mbuo mv dungx koi qangx bun ninh ngaatc mbuo. Liuz mbuo yaac oix zuqc zorqv zien leiz daaih ndongx jienv. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc zorqv mborqv jaax nyei wuoqc ginc ndongx jienv. Ndongx zien leiz oix zuqc maaih sienx fim, zoux ndo waac torngv-baaih, mv bun Saadaan la'guaih buonv ninh nyei ndo waac forng-cang. Saadaan nyei forng-cang naaic ninh maaih zoux nduov mbuo baamh mienh hnamv camv nyei jauv camv haic. Ziex dauh mienh zuqc ninh nduov hnamv gau, za'naaic waaic yietc dauh mienh mi'aqv. Da'baav mv zeiz gorngv mv nzienc nyei mienh hnamv hnangv, fai jiu-baang mienh hnamv hnangv. Maaih deix ninh buonv taux waac zoux fin-saeng nyei mienh, zoux njaaux leiz nyei mienh. Ging-Sou mbuo ganh hiuv jienv, Ziouv nyei waac mbuo ganh nanv jienv, mv baac mbuo mv zorqv zien leiz daaih zoux muoc ndongx jienv. Weic naaiv Saadaan ninh haaix zanc buonv taux meih nyei nqorngv-famv, buonv taux meih nyei hnyouv gu'nyuoz mingh, meih ziouc hnamv camv aqv. Mbuo haiz hnamv camv daaih, mbuo hiuv nyei fai mbuo mienh hnamv camv jiex ndaangc, mbuo nyei mbungv haih latv, mbungv haih huv, haih mau, buoz-zaux jaan haih ngaengc, buoz-zaux haih hngongx, m'zing donc, m'zing mbuov, haih cuotv ziex nyungc baengc. Dauh baav mienh hnyangx-jeiv zungv mv gaengh taux, mv baac butv nyungc baengc. Lunx nyei butv mienh gox mienh nyei baengc. Gorngv sienx Ziouv nor mv baac butv hnyouv huaang nyei baengc. Dauh baav mienh hnamv camv jiex ndaangc siangx benx wuov hnyouv nzauh, hnyouv nzauh hnyouv huaang nyei baengc. Yiem loz-ngaengc waac nor, Ziouv gorngv, da'faanh haaix dauh mv muangx Ziouv nyei waac nor, Ziouv bun butv nyungc baengc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo maiv horpc zuqc benx nyungc baengc. Se gorngv mbuo benx, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Tov Ziouv tengx mbuo tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo hnamv mbuo corng nyei jauv naaic, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac zien leiz dorh daaih corng ndaangc, dorh daaih hnamv, dorh daaih corng, dorh daaih linc taux mbopv mingh liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem laamz nyei maengc, ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux mienh, hnangv haaix nor zoux domh mienh, hnangv haaix nor zoux ong-gux, hnangv haaix nor zoux fu'jueiv, mbuo maaih domh mienh nyei mienh, hnangv haaix nor zoux fun, mienh caux mbuo yiem, mienh buatc Ziouv nyei fai? Mv norm dorngx naaiv Ziouv bun cong-mengh mbuo, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo daux gaux nyei, mbuo bangc Tin-Hungh nyei, mv baac Ziouv yaac bun ziangx cong-mengh mbuo oix zuqc ginv horpc nyei jauv. Haaix nyungc dongh waac mv zeiz pien mingh fai dongh waac doix-ngaanc caux Ziouv nyei waac mbuo zoux duqv nyei, mbuo ziouc zoux. Se gorngv zoux mv taux nyei, mbuo yaac sueih ninh aqv. Mbuo mienh oix zuqc hoqc hiuv gorngv sueih binc, youh binc aqv loh. Mbuo mv haih tengx, mbuo zoux mv taux. Mbuo zuqc goux mbuo nyei hnyouv, haiz haaix nyungc waac taux mbuo nyei normh, mbuo zuqc manc-manc hnamv, manc-manc corngh, liuz mv dungx haeqv mbuo jiex ndaangc. Nzunc baav mbuo ganh haeqv mbuo ganh buoz-zaux mau nzengc. Nzunc baav sic mv maaih duqv ndongc naaic nyei hlo. Mv baac mbuo muangx mienh gorngv liuz mbuo ganh aengx dorh daaih hnamv, jaa hnamv jaa gamh nziex. Yie ganh jangx taux jiex daaih gaengh lauh oc, yie dorn ninh, ninh mbuo i dauh caux jienv ninh nyei yietc dauh muoc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh nyanc hnaangx ndau mungv naaic. Ninh die gorngv duqv nangc mingh hmuangx ov naaic, aengx naaic, zuov loh, daaih dangh yietc njormh ga'nduoh norm lengh jiex dauh njormh aqv. Mv baac zuov dangh gaax, zuov dangh 10 norm, yaac mv taux biauv. Mv siaa mingh bueix naaic, bueix jienv a'njormh gau, njormh dangh naaiv za'naaic nyie daaih. Nyie daaih liuz nzunc aqv, haiz fu'jueiv mv taux biauv nor, hnyouv huaang loh. Yuv naaiv 10 norm bienx yaac mv buatc. Liuz nzunc aqv, za'naaic mv njormh aqv, m'zing guengx nzang katv sopv nyei. 11 norm yaac mv taux biauv, haeqv hnyouv huaang nzunc. Mborqv nzaangc mingh ninh mbuo yaac mv dau, heuc mingh ninh mbuo yaac mv dau, yaac mv buatc koi ninh mbuo nyei netc lo haaix. Hnyouv hnamv loh naaiv, ba'duqv jauv mv benx oc, janx zorc jauv daaih, jauv mbiaangc ninh mbuo ndorpc wuov haav wuom-zuonx, ih muoz zungv ndortv wuov haav wuom-zuonx mi'aqv. Mv maaih mienh buatc zorqv cuotv naaiv ninh mbuo daaih yiem huaav fai ni, fai ninh mbuo aav lamh cuotv nyei ziangh hoc, cie yienh yaac mau nyei, mingh gau cie yienh mau daaih za'naaic ndorpc wuov haav mingh fai ni, fai ninh mbuo mv ndongx muoc mingh gau janx-baeng zorqv fai? Fai aav, laaix haaix nyungc ni, aav dangh yie yiem Janx, Janx-Baeng heuc daaih gorngv, Ov, meih fu'jueiv benx haaix nyungc mingh nor, mbuo hnangv daaih nor zoux. Ziang naaic la'guaih hnamv tin hnamv deic nyei, hnamv gau ziang naaic haih bueix mv njormh aqv muonz aac. Mv baac zuov gau naaic aav lamh ndaamv muonz ninh mbuo taux biauv daaih. Se gorngv maa corc mv bueix nor, ov, bueix mv njormh, bueix mv nzuonx, maa mv zuqc nzauh lorqc, yie mbuo mv benx haaix nyungc lorqc, longx nyei, mingh ninh nzie gux nyei biauv nziaauc. Mienh muoz-doic, nzunc baav mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo hnamv camv nyei jauv naaic za'gengh mbuo kungx hnamv taux haeqv mbuo nyei jauv hnangv. Liuz zoux bun mbuo ziang naaic ziangh muonz guangc njormh jaax. Gengh zien mbuo daaih hiuv nyei gorngv fu'jueiv naaic mv zeiz fu'jueiv ceux, ninh mv guaih mingh zoux pa'li pa'laaix. Hnamv daaih ninh mingh hlo haav mv baac yie mborqv nzaangc mingh naaic gaax ninh nyei muoc, m'deix i muoz mingh mbuo biauv fai yaac mv buatc ninh mbuo dau daaih nyei aqv, haeqv mbuo nyei aqv. Gorngv, aav, nziex mingh gau ninh mbuo nyei ndie nqaai fai ni? Fai Janx zorqv zuqc mingh fai ni? Fai ninh muoqv ninh die nyei gorngv waac ga'naaiv ndortv mingh ninh maiv doic nzuonx biauv fai ni? Nor mbuo daaih haaix nyungc yietc la'guaih hnamv lorqc. Naaiv se mbuo hnamv camv nyei jauv naaic hnangv nor hnamv daaih haeqv mbuo ganh. Mv baac nqa'haav mbuo yaac hiuv liuz ziouc haiz hnyouv longx mingh nor, mv nzunc naaic m'zing sopv mi'aqv. Jiex ndaangc ziangh hoc mingh bueix mv njormh, m'zing guengx nzang nyei. Muonz mbuo ziang naaic guangc ziangh hoc mingh lauh nyei korv-fiqv haic orqc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnamv nyei jauv naaic ganh nyungc. Mbuo hnamv nyei jauv nzengc-nzengc kungx hnamv benx haeqv mbuo nyei jauv, benx heiv sic. Gengh zien sic ninh mv maaih heiv sic lorqc, mv baac mbuo ganh hnamv ndaangc nyei aqv. Baeqc baeqc hnamv ni, baeqc baeqc hnamv, baeqc baeqc nzauh, guangc ziangh hoc, guangc qaqv, guangc njormh jaax, korv-fiqv haic orqc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo goux longx mbuo ganh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic yiem hnyouv cuotv daaih. Nyungc baav sic, se gorngv ninh mv cuotv, ninh daaih mv cuotv. Se gorngv ninh cuotv nor, bun meih hnamv taux mba'nziu nqorqv mba'nziu mbaaix ninh daaih cuotv nyei. Nyungc baav sic mv gaengh cuotv, mbuo nzauh jienv ndaangc, baeqc baeqc nzauh, nzauh taux ziangh hoc sic cuotv daaih, yaac mv maaih duqv ndongc mbuo hnamv wuov nor gamh nziex. Hnangv nor nor, ziex nzunc mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc faix fim. Maaih deix mbuo ganh kungx hnamv gorngv, Ov, yie norm dorngx mun gau niaa, naaiv nziex haih benx haaix nyungc ga'naaiv, baengc hniev haic, nziex haih zorqv nyei maengc nyei mv bei. Mbuo ganh ziouc haiz mbuo ganh naaic benx yietc dauh ndau wuov baengc hlo haic nyei mienh. Muangx jienv aqv, aav dangh haiz naaiv mun, dangh haiz wuov mun, ziouc mv baengh orn aqv. Yiem haaix yaac yiem mv orn. Haaix nyungc mbuo yaac hiuv nzengc. Ndie-sai heuc zoux haaix nyungc mbuo hiuv nzengc, heuc nyanc haaix nyungc, tengx haaix nyungc mbuo yaac hiuv nzengc. Mv baac aav dangh mbuo daaih aengx nzauh aqv. Nzauh jienv gorngv, aav dangh mbuo benx haaix nyungc mingh ni, fu'jueiv hnangv daaih nor yiem. Aav dangh yie hnangv nor mingh ni, ninh mbuo hnangv daaih zoux. Mbuo daaih maaih mbuo nyei jauv nyei orqc. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo oix hnamv nyei yietc zungv mbuo zuqc zaah mangc gaax naaiv yiem Ziouv daaih fai yiem mbuo ganh daaih. Nyungc baav mbuo nzauh yaac baeqc baeqc nzauh, zoux mv cuotv hnyouv nor lueic la'faanh nzauh aqv. Oix zuqc bungx guangc sueih binc. Hnangv haaix se daaih hnangv wuov. Haaix nyungc ngau nyei mbuo mv haih baeng zaqc. Haaix nyungc zaqc nyei mbuo yaac mv haih wuotv daaih ngau nyei. Weic naaiv nor mbuo mv haih mingh zoux nyungc-nyungc fai oix bun nyungc-nyungc ei mbuo nyei eix cuotv daaih doix nzengc mbuo nyei hnyouv se aqc duqv zoux nyei. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, se eix leiz gorngv goux mbuo hnamv nyei jauv. Weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc se yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn naaic yiem hnyouv cuotv daaih naaic bun cing gorngv hnyouv se benx mbu'ndongx, benx fim, dongh waac haih zoux bun mbuo njien-youh fai zoux bun mbuo nzauh fai kouv fai se yiem meih hnamv nyei jauv. Da'baav mienh aah, hnamv camv gauh siangx, siangx butv baengc, buatc nyungc mienh camv nyei. Naaiv se bun Saadaan zoux mbuo nyei win-wangv wuov dauh duqv hingh mi'aqv. Ziouv oix bun nyei naaic, oix bun mbuo hnamv taux horpc nyei jauv, njien-youh nyei jauv, zien leiz nyei jauv. Mv baac Saadaan oix bun mbuo hnamv nyei jauv se zorqv mbuo ganh nyei sin zaangc, maaih lamh mun dorngx nyei jauv daaih hnamv, zorqv mbuo nyei fu'jueiv nyei jauv daaih hnamv, zorqv zinh nyaanh nyei jauv daaih hnamv, zorqv maaih deix corc mv gaengh gaux, daan mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ganh zungv camv gaux aqv. Mv baac da'baav mienh corc mv gaengh gaux. Mingh dorh laangz zaangc mienh nyei sic daaih hnamv. Nzunc baav mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv muangx haaix nyungc, liuz haaix nyungc domh mienh gorngv liuz mbuo zorqv daaih daaih longc, haaix nyungc mienh gorngv liuz mbuo zorqv bungx guangc, mbuo zuqc hnangv nor. Haaix jangx mbuo maaih norm mbuoqc nor, mienh nzaaux haaix nyungc dapv naaic, bun mienh dapv jienv mingh liuz, mbuo zuqc japv ga'ndiev ndoqv tong mingh, bun ninh bieqc daaih cuotv mingh. Se gorngv mbuo muangx 10 dauh mienh nyei sic, meih ziouc maaih 10 nyungc hnamv camv aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei mbuoqc tong nyei nor, mbuo muangx nyei sic naaic muangx liuz, mbuo nyei gong se mbuo weic ninh fai tengx ninh daux gaux. Jiex mingh wuov deix mbuo mv haih zoux haaix nyungc aqv. Se gorngv yiem fatv nor, nyungc baav haih tengx duqv nyei, mbuo daaih tengx jienv mingh. mv baac yiem go nor mv haih zoux haaix nyungc. Tov Ziouv tengx mbuo maaih cong-mengh, maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc zien leiz beu jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv zuqc maaih Ziouv nyei waac buangv nzengc, weic mv maaih henh dorngx bun henh waac, henh mbienx, henh sic nzemx bieqc daaih hoic zuqc mbuo. Mienh nyei sic mv taux mbuo mingh ndaam, mbuo nyei sic yaac mv taux mienh ndaam. Ziex nzunc mbuo hnamv camv se mv zeiz laaix mbuo ganh nyei hmuangv doic, laaix ndau laangz zaangc mienh, maaih deix mv zeiz laangz zaangc. Weic zuqc ih zanc mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv zeiz nyei saah. Maaih deix yiem ganh norm guoqv mienh heuc daaih gorngv taux ninh mbuo nyei jauv bun mbuo muangx. Naaic mbuo haiz ninh ganh gorngv hnangv, hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux oix zuqc hoqc muangx waac wuov. Se gorngv mbuo haiz ninh gorngv nor, mbuo gengh haiz yietc zungv dorngc naaic kungx nqa'haav hlen mienh hnangv. Gorngv wuov dauh naaic haiz mv dorngc, haiz ninh horpc nzengc. Mv baac se gorngv meih aengx muangx ganh dauh mienh gorngv, meih ziouc hiuv duqv gorngv ninh yaac maaih dorngx dorngc nyei. Mv baac se gorngv mbuo kungx muangx nduqc dauh mienh nyei waac, muangx nduqc bung waac hnangv nor, mbuo muangx muangx mbuo korv-lienh gau ninh mv fiungc aqv, dongh ninh buangh nyei sic. Mv gunv ninh caux jiu-baang mienh, ninh caux ninh nyei juoz-nziex doic, ninh caux ninh nyei baeqv doic, ninh caux ninh nyei ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, fai maaih deix se ninh caux ninh nyei cai, ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei m'sieqv dorn, maaih deix ninh caux ninh fu'jueiv. Haaix dauh gorngv se wuov dauh benx kuv mienh. Haaix dauh zuqc mienh gorngv, wuov dauh ziouc benx mienh waaic mienh fai benx orqv mienh. Naaiv se mbuo mienh orqc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc muangx liuz oix zuqc hiuv. Mbuo mv haih daaih ndaam jienv zoux daaih nyatv nzoih mbuo ganh. Mbuo zuqc bungx guangc. Weic zuqc mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv haih tengx mienh dunx sic. Mbuo yaac mv zeiz paaiv sic jien, mbuo mv haih tengx ninh mbuo mbenc sic. Muangx duqv nyei, mv baac zuqc ginv jienv. Weic zuqc da'baav mienh zorqv mienh nyei sic daaih ndaam jienv liuz hoic ninh ganh nzauh. Korv-lienh haic wuov dauh, korv-lienh haic wuov dauh, wuov dauh naaic waaic haic, wuov dauh naaic gengh korv-lienh haic, zuqc mienh zoux doqc. Meih hnangv daaih nor hiuv, meih kungx muangx ninh gorngv hnangv, mbuo zungv gaengh haiz nqa'haav hlen mienh gorngv zeiz nyei saah. Weic naaiv nzunc baav mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ganh mingh nzaaux la'fapv daaih dapv jienv, ga'naaiv huv yaac nzaaux daaih dapv jienv. Weic naaiv hoic mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo nyei hnyouv dapv buangv haaix nyungc, mbuo zorqv cuotv se dongh wuov nyungc. Se gorngv mbuo nyei za'baengh mbuo dapv zaah, mbuo buov zaah, mbuo doz cuotv daaih yaac daaih benx zaah. Mbuo nyei hnyouv dapv buangv Ziouv nyei waac, mbuo gorngv nyei waac yaac benx Ziouv nyei waac, benx Ziouv nyei cong-mengh. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv zaangh buangv waac-huv, mbuo gorngv nyei waac yietc zungv yaac benx waac-huv, benx ciouv lunc nyei waac. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.